Nos conoce diferente tipo di rotonde na Aruba. Nos ta traha awoki, loke ta trahando recientemente ta e mini rotondes. Nos a cuminsa cu ele dia cu nos a ripara cu nos instalacion di luz trafico a cay na ex Marathon y Banco di Caribe y nos a tin problema pa haya cash y computer cu ta stuur e luz trafico. Pa nos por evita e caos di trafico, nos a dicidi di construi e mini rotonde aki. Una cu nos tin cu bisa ta cu el a yuda bastante. Naturalmente, durante di ora di horario di scol e ta pega, pero e ta fluha asina mas miho di loke ta prome. Y e concepto aki nos a traha y nos a bay aplic'e na cruzada di Paradera, na altura di Santana Paradera y cruzada di cu ta bay Babijn, Jabribari, Paradera. Y el a duna un bon resultado tambe y e comunidad ta positivo y nos a premira cu un di punto debil ta contra inflacion relativamente abou. Nos ta drecha e situacion di trafico, aumenta e seguridad y e fluho di trafico. Y nos a dicidi cu nos ta haciendo di Pos Abou tambe. Nos ta tin un tambe di na CMB na Noord, pero nos a cuminsa cu na Pos Abou, nos a termin'e pa trafico ya biaha cu pasa ey. Y awor aki nos tambe a caba pavers na banda y pone wegmarkering pa nos por cera e linksafstrook y kier concientisa e automobilista cu el a cambia di un cruzada pa un rotonde pa nan por paga tino cu ne. E ta dando un bon resultado. Esun di CMB Bank si nos mester a temporalisa pa motibo di capacidad. So, manera menciona anterior, nos tin 30 caya grandi pa Zijstraten pa nos pa dia 22, cu e manpower cu nos tin, cu tin pa ta rotonde, no tin, cu nos ta temporalisa pa si otro aña bay ser. Kico bo ta pensa, Saki? Mi ta haya ta hopi bon. Bo sa con pasobra hopi biaha, tin auto cu ta sali y otro no ta wak, nada da otro. Ja, constantemente tin dalmento di auto den esquina aki. Si, tin ora trafico ta druk, bo ta keda para warda hopi pa cu 30 bek, no? Asina ta, sigur rotonde ta, bo ta bay, bo ta bay, bo ta 30 bay. Ah, si, si ta pa facilita e fluho di trafico, ta welcome, no? Aki nan toch ta tin basta druk di ora di mainta merdia, vooral ora busca mucha na scol, hiba mucha na scol. Paso, trafico ta mas clear awo. Paso, normalmente no mi pasa den ora cu trafico ta completamente blokea. Paso, esun cu bon, esun cu tambe di zuid, no tin chance cu esun ta bon, no ta dando chance. Awo ta hopi bon. Ta contento cu nan a traha. Ta bon, ta bon. Ta contento cu rotonde bin. Paso esquina aki ta bira un tiki di mas mainta y atardi. Dus el a yega na su ora. Trafico ta mas miho. Den dia mainta of den spitsuur, esquina aki ta birando peligroso. Oh, si, e trafico si, pa nos si, pa eigenlijk nos cu ta pasa aki no, ta mas lihe, nos ta sali mas lihe, bay mas lihe, aki ta, ah, pa nos ta bon. Ta bon. Pasobra ta lihe trafico, ta, bo no ta tarda pa bay caminda cu bo mester bay. Está más fácil para pasar la rotonda, así. Así no haya hopi accidente. Ami aki hopi accidente aki, no? O nan a un bon trabou pa semper cu nan tin birada cu nan pa dar bo semper e trafico keda pega, bon, no tin un salida, dus aki nan cu rotonde aki e trafico bay mas miho si. Caos. Cu nan ta pa cruza ta un dolor pa pasa, o cu nan pa cruza tremendamente bon. Bon idea.